froid nocturne. Les tilleuls gonflés de vent tâtent l'air du bout de leurs branches. Derrière eux, le ciel mouvant à la couleur des perles blanches. J'écoute avec passion, englouti au fond du mystère, la grande respiration de ces algues de la terre. Mon cœur ne reste pas seul parmi l'orageuse soirée. Je salue en chaque tilleul le grand inconnu qui crée. Sur un dernier pan de clarté, les tilleuls gorgés de ténèbres dressent de longs vitraux funèbres, découpés dans le ciel d'été. L'allée évoque en sa beauté bien des cathédrales célèbres. Jusqu'au fond de mes vertèbres, je respire ce soir hanté. Vaste solitude de l'âme. Je ne suis plus homme ni femme, dans l'ombre qui jette des sorts, mais sous la nocturne émeraude, grave comme celui des morts, un invisible esprit qui rôde. Pleine de silence. Voici de grands coups sur le toit. C'est la pluie et sa violence. Quelques brusques grains de noroît. Sous la lampe, travail, mystère. Dehors, néant muet et noir. Maintenant j'écoute pleuvoir. Bruit du ciel tombant sur la terre. Parmi ces chocs intermittents, dans ma maison toute petite, je crois, sous mon toit qui crépite, que je navigue par gros temps.